Ayan, gapo abo ta Christmas time, agat awan iti late kada tayo as long as dapat iti oras tayo. And this time, ato yan na po, dito isang wana kon, ay igid ko kuna kuma and makikita mo tindag iti Facebook viewers tayo. Iti last contestant tayo. 10 years old boy apo from Kuling West, Kapatuan Isabela, Ray Prince, Angko. Angko ba yun anak? Opo. Angko, ayan. Ni Yes, Ray. sir. Ah? Yes, sir. Ako. Wen Kuyang ko naman? Wen Kuyang. Ayan, okay. Ni Ray Prince, ang ko apoket napaidaman iti panagkita ng mariknana iti amin na panag. Di ka di, nararamdaman mo ba lahat ng bagay? Yes, sir. Yan. Ngarod, anya ti kanta amit at tanga kanito? Manalon, sir. Okay, manalon. And kanino mo iniaalay? Kanino mo isagot mo kadagiti? Sagot ko kadagiti tao. Tao. Kagiti nga tao. Awanan. Okay nga rod. Iti last contestant tayo po from Kuling West, Kapatuan Isabela, Ray Prince, Angko. Dahito yan, iti kansyon na. May saak nga anak ni Manalon, may buburak trabaho't taltalon. Wenta kalpingak, met di tumulong, nuwawanti klase, ken tiyempot bakasyon. Namnamay kandi kanto, maawanan, di pagbiag suwag mamanu bulan. Addan tupay basit a paglakwan, igadang mintu daddu makasapulan. Kanyak abiyang ay kasmanla ay ayam, dagiti aramid jay katal-talunan. Ayawan putken pakariribukan, di bagi pubig sa sumalung at pay. Maawanan, di pagbiag suwag mamanu bulan. At tanto pa'y basit a paglakwan, igatang minto daddu makasapulan. No kanyak abiyang ay kasmanla ay ayam, dagiti aramid jay katal-talunan. Ayawan putken pakariribukan, di bagi pubig sa sumalung at pay. Di bagi pubig sa sumalung at pay. Okay, data po ti mauding contestant tayo. Ako kata may sama dito o madete kadua akong ngaminan ay abo. Ayan na. Thank you so much Balong, Ray Prince, Angko for that piece. And of course, dagiti pa ito mga contestant tayo. Princess Inigo of Barangay District 1, Cauayan City, Isabela. And our second contestant, Miss Aliyah May Lazo, 15 years old of Alicia, Isabela. Kaya na kung nagtatayan na naglalaing da nga talo and amon tayong arudan no sino ti mga bagkadakwada taawanan iti panahon tayon. Come on Apo Board of Judges, please vote now no si asino kada kayo iti pangabakan nyo kunak. And I also have casted my vote. Partakan nyo, damdamala basit, 4 minutes lang inan, i-announce tayo. So, dito po tinakabuklan na kiti contestant tayo. And,
Lalaingan nyo, Tibo Motos. Balong, kasagbayang i-announce ta Apo, kaya kita man laing na. Every Sunday Apo, dilip-lipatan ti programa tayo. Adda kami manan, dito lang po 98.5 IFM, iti Idol tayong FM. And this has been your Manong Jun together with the Idol John Mark. And Idol Jun together with John Mark. Saying goodbye kuman ang yung damapay. Urayin tayo pwede kiti votes da. Mano da aming bimotosan. 5. Sino pa itihang nakabutos? Huh? Okay, so maybe this is enough. Ayan, so ngarod, karuba. Manang Maria, bumutos kan, iti kabitan nga oras, i-announce ko no sino tinangabag katakwada, apo siyak ni madandanagan, katagitoy, tabakano, sa daan data, dagitoy duwang contestant dito. Just kidding, apo. And teko na kon, no, haan kayo nga mga pakitatang nga Domingo, apo, mabaling kayo ag pare-schedule, ito sa marunong nga Domingo. And tapno, maipakita yung matmanan, iti naon o nagpay nga si kayo. So, okay, Manang Maria has voted. So, finally, dito yun na po di nangabaken. And mabalin nyo po kitaan dito yung pagbubutusan tayo. Nagbutusan. So, out of 8 Board of Judges, inem apo tinag in favor kini Ray Prince Angko, and 2 itinag-favor kini Alia Mela. So our winner is Ray Prince. Ayan, isuda apo tinakaamamot to. And kurso natag mo ti boses ni ading Alia, as in talaga nagpintas ti panang ibato na. But then mas kineta ti ubing mga baka 10 years old. And so anyway, that's it. And congratulations to our winner. Ket until next week, Abo. And this has been your Manong June together with John Mark saying goodbye and God bless everyone. Urayin nyo, Apo, DJ premyo nyo. Taitit with damdama. It happened in old Oklahoma one night in the beautiful moon. Love blossomed in old Oklahoma. Two hearts were beating in tune. Love faded away with the dawn and left me here all alone. Left me to pine for my darling that once was my own. Moon sailing on high, please shine down with your light. Moon shining on high, where is my darling tonight? Go send her my love, tell her I'm pining away, waiting in old Oklahoma, and hoping she'll come back someday.